kagak bayar ente. Iya. Cepat! Iya, Bang. Ah, guru bener-bener cepet cepet. Cepat cepat, bentar lagi nyampe udah. Ah, telet banget. Kiong aja jalan cepet, ente manusia jalan telet banget. Cepet sini, cepet. Magrum ente, cepet. Woi, magrum ente. Dasar pemuda madesau. Maaf, Bang, tapi nggak kena kan? Nggak kenin. Magrum bener-bener ente. Ya ilah kagak apa-apa berarti kalau kayak begitu. Oh, harusnya kena malah. Jangan kabur! Gimana Bang motornya Bang? Ini motor kesayangan Bang. Udah sembuh. Kok motor sembuh? Udah bener. Bener gimana? Nggak kenapa-napa kan? Iya, nggak kenapa-napa. Alhamdulillah kalau begitu Bang ya. Iya. Yaudah Bang, nggak apa-apa kan motornya? Iya. Nggak rusak? Bayar dulu dong. Lah kan nggak rusak. Bayar dulu Kan nggak rusak, enak aja lah. Tung aja nih. Motor kagak ada bekas ya, cuman stang ini kayak bengkok. Astagfirullahaladzim. Fitri, maafin gue ya. Gue nggak sengaja nabrak gerobak orang tua lu. Sumpah gue kagak sengaja. Cewek cantik loh. Tut, cewek cantik nih, narik nggak? Siap, saya mau narik. Mau kemana, Neng? Lah pasti penumpang kan? Ayo siap, saya antar kemana aja. Gue bukan penumpang. Hah? Bukan penumpang? Ah, bercanda nih. Maksudnya kagak mau jadi penumpang ojek. Maunya jadi penumpang di hati abang. Ayo. Gue dari leasing. Wah! Leasing? Motor lo gue bawa. Astagfirullahaladzim. Bang, jangan bang. Bang, jangan. Aduh, bang. Bang, saya gimana ntar cari duitnya bang? Bang, bang. Ya Allah, bang. Astagfirullahaladzim, motor gue dibawa sama leasing. Lo belum bayar ya? Gue emang belum bayar, tapi paling nunggaknya baru sebulan. Kenapa udah dibawa ya? Gue telepon si Pak Ridwan nih. Ya Allah, gue nyari duit gimana dong? Coba telepon. Assalamualaikum Pak Ridwan, saya mau protes nih. Masa motor saya dibawa sama debt collector? Saya kan paling nunggak sebulan, bukannya Hah? Nggak ada penarikan? Astagfirullahaladzim, berarti motor gue siapa yang bawa? Ah. Lo. Tut. Hei. Lo kenapa lo? Kenapa? Motor gue hilang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Motor gue hilang Pak Ustaz. Astagfirullahaladzim, entut. Udah kagak sholat. Sekarang lu nyanyi di pinggir jalan. Siapa yang nyanyi? Nangis. Motor saya hilang. Ah, motor hilang lu pikirin. Sholat kagak lu pikirin. Sekarang gua mau tanya sama lu. Ah, sholat ame motor mahalan mana? Ini mahalan motor. Kalau motor bayar belasan juta. Kalau sholat mah gratis. Motor gua hilang. Ya, entu lantaran lu pelit. Ah, makanya Allah ambil barang lu. Bukan Allah yang ngambil debt collector. Debt collectornya gadungan Pak Ustaz. Itu sababnya karena lu lalai, kagak taat perintah Allah. Diuji lo. Nama saya bukan lalai, saya ikut. Hebat. Waduh. Jual ayat di pinggir jalan, cakep banget. Ustadz Topik yang nggak dapat hidayah. Parah nih kampung. Dari tadi gue nongkrong, pagi sampai siang, kagak ada kejuntrungan. Masa iya isi di kampung ini semuanya miskin? Ah, gue pindah negara juga nih kalau kayak begini nih. Wah, ada anak SMA. Sini. Ada apa bang? Sini. Mana tas lo? Ada apa bang? Ada apa? Lo punya duit apa kagak? Duit nggak ada bang. Kagak ada. Iya, saya aja ke sekolah jalan kaki. Nggak pernah dikasih uang jajan bang. Ya, malah curhat sama gua lo. Jangan belaga merki. Sini tas lo. Nggak ada bang. Kagak ada bang, kagak ada bang. Bang gua bang lo. Beneran bang, nggak ada. Aduh. Ada buku lagi. Kalau mau ambil aja bang. Tapi mana laku? Terserah gua mau jual kemana. Nih lu pergi. Buku-buku.